Ырӑ кун пултӑр сире. Эпӗ Зиля Мухаметшина, Комсомольски районӗнчи Чӗчкен тӗп шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренетӗп. Манӑн руководитель Мухаметшина Танзиля Рамиловна. Вӑл воспитатель пулса ӗҫлет. Петр Хусанкай ҫырнӑ сӑвӑ йӑхра. Ҫак ҫӗре эсир пӗлетӗр-и, ватӑ та вӑл ӗмӗр ҫамрӑк та. Сан туйу хӳхӗм ҫак-и, пулсан чӗлхисене вӑрманта, уявра уяв пур ҫӗршывра. Ӗҫӗпе хускать вӑл тӑва. Кам-ха, кам ҫак халӑха пӗлет, вӑл ҫӗрпин сӑмахпала пуплет, ҫӗрпин юрӑ ҫемме кӗвӗлет, ҫӗрпин тӗсле тӗрӗ вӑл тӗрлет. Пырса курӑр.